الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъ жакъа Гъуниб магӀарда рукӀин хал гьабун, нижер букӀаралдасан ккола цо къокъал дарсал нилъеца цӀализе, нилъее гьел дарсаздасан букӀине гӀибрат, хал гьаби. Щайин абунани, тарих чиясда лъараб заманаялъ гьелъ чиясул гӀакълуялде тӀадеги гӀакълу цӀикӀкӀизабулин буго. Гьединанго тӀухьдузда хъвалелдасанги ккола: «أمة لا تعرف تاريخها», уммат жиндир история лъалареб, «لا تحسن صياغة مستقبلها», бачӀулеб гьелъ гӀуцӀуларин абун. Гьел жакъасеб къуялъ нилъ тарихалдаса рикӀкӀад рукӀиналъ, нилъеда рихьула нилъер наслаби, хасго гӀун бачӀулеб гӀел, агьлуго гурел, къадру-къиматго гурел чагӀазда нахъ жал улеллъун ва гьел жодор берзукь жодода берцин рихьулеллъунги. Тарихалъ инсанасе кьола кин общество гӀуцӀилеб абун малъа-хъвай, тарихалъ инсанасда малъула кин гӀуцӀарал обществоби риххарал, кин жинца гьелдасан цӀуни гьабилеб абун цӀунизеги. Нилъеда киназдаго лъала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀоцебе гӀуцӀараблъи исламалъул общество ва жиндие кьучӀги жиб лъураблъи Аллагьасукьа хӀинкъиялда ва Аллагьасул нух кквеялда, исламияб дин жодоца щулаго цӀуниялда ва гьеб къарну гьеб кколан дуниял бижаралдаса нахъе бищунго лъикӀаб къарнулъун ва гьеб къарнуялъул лъимал асхӀабзабиги жал кколан, гьел къарнабазул, ай хадур рачӀанщинал къарнабазул ва церехун анщинал къарнабазулги бищун лъиял къарнабилъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абухъе сахӀихӀияб хӀадисалда, бищунго лъияб жиндир къарну верк бугила, хадуб гьелда нахъ бачӀулеб, хадуб гьелда нахъ бачӀулеб, хадуб гьелда нахъ бачӀулеб, хадубехун, ай гьереси тӀибитӀилин абун, ай фитна. Нилъеда бихьана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накъуллъун хадуб, Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун ккун хадубги, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун ккун хадубги, ГӀусман асхӀабасул заманиялда нахъ кинаб фитна байбихьараб бусурбабазда гьуркьуб жиб тӀибитӀизе абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жал гӀезарурал, жиндир ясалъул лъимал кин цуясе загьру кьураб ва кин цуясул бетӀер къутӀараб абунги. Сунца гьеб кинабго букӀана: «حب الدنيا رأس كل خطيئة», дуниял бокьи кинабниги жуялъул раъс, бетӀер, аслу бугин абураб рагӀи хал гьабун, гьеб дуниял жеб хал гьабун, цохӀо гӀарац меседалда хурхараб гуреб, бетӀерлъи кӀудулъиялдаги жиб хурхараб букӀиналъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда рехсулеб ккола: «لا تفتح الدنيا», дуниял цониги гӀадамазе Аллагьас кьоларила къавмалъе, «إلا ألقى الله بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة», къиямасеб къуялде щвезегӀан жодода гьуркьуб тушманлъи, фитна гьабун гурунин абун. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив дуниял тун инегӀан цебеги жинца умматалдехун гьабураб хитӀабалдасан ккола, жив нужеда цинги хӀинкъулеб жо кколила нужее Аллагьас дуниял рагьи, хасго румазул, ферсазул, нужеца къец бан, цинги цоцалъ хӀасад абун, цояз чӀваялдайин абун, гьеб бугила жив нужеда хӀинкъулеб жо. Нилъеда лъала ХӀусен, радияллагьу гӀангьу, жив тӀалаб гьаби ГӀиракъалъул агьлуялъ жодое бетӀерлъи гьабизе вачӀайин абун. Цинги жив улаго, жинда унгейин абулел асхӀабзаби рукӀигун цадахъ, гьездасан кколев Ибну ГӀаббас ва гьединанго ХӀасани Басари жив вукӀигун цадахъ унгейин ГӀиракъалде абун абулев, жив жинда цадахъ 20 гӀадамазулги бачун. Амма авалалда дол сверухъ ругел гӀадамазда ккедал, ГӀиракъалъул бетӀерлъунги гьев вахъилин ва цинги гьелда нахъасан, бетӀерлъиялда, кӀудулъиялда нахъасан жодое цӀар ва гьединго дуниялги щвелин абун, гьевгун цадахъ къватӀире рахъарал рукӀана гӀемерал гӀадамал. Жакъаги батӀалъи гьечӀеб, цӀар бугеб махалъ, рецц бугеб махалъ, гӀарац щулеб махалъ, гӀемер-гӀемерал къокъаби рукӀулел киниги. Амма жал ГӀиракъалде щведал ва жододаги лъайдал рагъуде ккезе букӀи жодор амру-иш, дадаккун, дадаккун байбихьана ХӀусейнида, радияллагьу гӀангьуясда, сверухъ рукӀарал гӀадамал тӀагӀизе. Ахиралда жинда аскӀор хутӀараздасан ккола 82 чи хъизан-агьлугун цадахъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, гьеб рехсулеб бу тӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда жаниб рагъизе Куфаялде кколеб сурат батидал, киналго рахъ-рахъалде рикьа-риххун тӀагӀана, гъоркь хутӀараб агьлу-байт 82 чи, элгун цадахъ цевехун ХӀусенги вагъарана абун. ХӀусенги вагъарана абун. ХӀакъикъаталда жинда аскӀор хутӀарал чи дагьал ккарав. Нилъеда гьалдасан щиб бичӀчӀулеб? Жакъасеб къуялъ исламалъул церехъабазда ва гьединанго гьезда сверухъ ругезда ккезе рекъоларо хӀакъикъаталда жодода сверухъ бу бугебин абун. Ва гӀемерисел гӀадамал гьелъ гуккаралги рукӀула, захӀмалъи къварилъиялда аскӀор ратулел чи дагьал гурони рукӀуларо. Гьелъ абураб ккола Инхоса ГӀали-хӀажияс, рахӀимагьуллагь, жиндир рагӀабазда: нилъер чияр чи лъазе чи чӀвачӀеб кьал ккаги, кьибилалъул хӀал лъазе холареб унти ккагийин абун. Щенеца гьаб абулеб, щегурелъидал нилъ рукӀине нилъеца нилъеего цӀудурлъи гьабулелъун. Нилъеда лъазе букӀине авалаб къарнуялда салафу-салихӀуназул заманаялъ, гъодинаб амру-иш букӀараб заманаялъ, 14 векалъ нахъ нилъер заман, гӀалимзабаз жиб какараб, жинда жаниб фитна-фасалъи гӀемер букӀинин абун, гьев векалъ нилъ тух рукӀизе бегьунгутӀи, нилъеца цӀудурлъи гьабизе кке, кинабниги амру-ишалъулъ динияб рахъалда хурхараб букӀа гьеб амру-иш, дунявияб рахъалда хурхараб букӀа гьеб амру-иш. ХӀакъикъаталда рикьи кида байбихьулеб? Рикьи байбихьула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда рехсухъе, нилъеда гьеб битӀун бичӀчӀичӀеб заманаялъ. Аварагас абуна саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ал-хилафату», ай бетӀерлъи жиб 30 суналъ букӀизе бугила, «сумма», цинги, «мулкун гӀудад», гьеб букӀине бугила цоцахъа бахъулеб мулклъунин абун. Нилъ балагьараб заманиялъ кин гьеб лъугьараб цуя-цуязухъа бахъулеблъун. Гьединан бахъун, бахъун, бахъун нилъер заманиялъ нилъеда бихьула исламалъул халифат гьечӀого бусурбаби хутӀи, исламалъул халифатги биххун жал хутӀи. Гьелъиеги тӀарикъаталъул устарзабаз рехсулел рагӀаби ккола, халафаталъул амру ханлъиялде сверидалила, халкъалъул рикьалаби батӀаго гӀемерлъана, гӀухьби гӀемерлъанигӀи фасаллъун унеб гӀадин, варагӀ гьечӀел ханзабаз гӀалам фасад гьабуна абунха. Халафаталъул амру, ай бетӀерлъиялъул амру ханлъиялде сверидал, ханлъи, кӀудулъи, цӀаралде сверидал, гьаниб халафаталъул амру абидал, батӀалъи гьечӀо загьирияб бетӀерлъи яги батӀинияб бетӀерлъиялда гьоркьоб батӀалъи гьечӀо. Чан гьечӀеб тӀарикъаталъул рахъалдаги ккарал рикьалаби. Щайин абунани, щайгурелъидал гъол гӀадамазе жодое цебехъанлъи букӀиялъ, бетӀерлъи букӀиялъ, кӀудулъи букӀиялъ, цӀар букӀиялъ жал лъугьарал жодоца гьеб амру ишалъулъ рикьи гьабизе. Гьединанго чан гьечӀеб загьирияб рахъ бусаниги лъугьарал рикьалаби, гьелъ нилъеда бихьула гӀарабазул хӀукумат чамиде бикьичӀеб, жодоца бусурбабазул халифат биххизе, жодоца хӀалтӀи абун хадуб. Гьеб хӀалтӀиги жодоца гьаби гӀемерисел жалго бусурбабаз, диналъул тушбабаз жодое гьабулеб амру иш жодода лъангутӀиялъ, гьединанго диналъул тушбабаз жодое бицараб жо жодода унгугуйилан ккеялъ. Мисалалъе бусани, гӀусманиюназул халифат биххизабизе гӀарабал тӀамуна нуж, турказда гъуркь щиб гьабулел абун. Гьединанго Таджикистан, Узбекистан данде тӀамуна, нуж ругила чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби жанир рахъараб бакӀ, нужер турказдаса батӀаяб жо щибин абун. Гьединан тӀамуна гьал дозда тӀаде, дол гьазда тӀаде, гьал цуял дозда тӀаде, жал рукӀине, умумуз абухъе, бацӀги циги багъулди, царацаби чӀикӀулдийин абухъе, нилъеда жаниб бугебщинаб жо жодоца бигьа гьабун нахъе бусулелъул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, жакъа нилъ ругеб бакӀалда нилъ цӀудурго рукӀизе, цӀудурго рукӀизе. Гьелъ гъоб сияса хӀалтӀана бусурбабазда гьуркьуб. Цинги къварагӀел гьечӀеб политика диналдалъун гьабизе кколеб букӀараб бакӀалда гъоб политика, сияса шаргӀияб байбихьана диналъе гьабизе. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола ХӀасанул Басариясда цӀеханила, дуда авараги вихьичӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца аварагасдасан абун бицизе кканани, гьеб дуда гьеб аварагас абураб жо лъидасан рагӀараб абун. Гъос абураб ккола тӀухьдузда рехсулеб, гьеб суал жиндие цунигияс кьечӀин абун цӀехолесда абулеб бу дуца гурунани. Жинца аварагасдасан бицулила кинабниги хӀадис ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу гьуркьув вугев, жиндаги аварагасдаги, ай умавиюназул хилафа бугеб замания цо-цо гӀадамал лъугьун, ГӀали асхӀаб жодое данде кколаревлъун. Нуца халабе гьанже аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацгӀал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндир яс кьурав жиндир дурц, гьесул цӀар рехсезе кӀолеб гьечӀо ХӀасанул Басариясда, щиб гьабун, ай, жив вугеб заманиялъул, ай, климаталъе данде кколаруго букӀун. Гъоди-гъодинал жалаз загӀиф гьабун, загӀиф гьабун, загӀиф гьабун щвана исламияб диналъул бусурбабазул ахӀвал-хӀал жакъа нилъ ругеб бакӀалде, нилъ ругеб бакӀалде. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Бусурбаби нахъе кколеллъун тӀаса ине гьечӀо, жалго жодолъго, жал цинги тушманлъиялдаги фитнаялдаги жал ругеб заманалъ, жал ругеб заманалъ. ва тушманлъиялдеги фитнаялдеги гӀемерисел гьел тӀамулеб жоги гьеб ккола дуниял Аллагьас гъозие кьеялдалъунги, бетӀерлъи Аллагьас гъозие кьеялдалъунги. Ал-Имаму АхӀмадица бицулеб хӀадисалда букӀухъе: «لا تفتح الدنيا على أحد», цониги чиясе дуниял Аллагьас кьоларо къавмалъе, нилъеца рехсухъе, «إلا ألقى الله بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة». Къиямасеб къо чӀезегӀан Аллагьас гъозда гьоркьоб тушманлъи гьабун гуругойин абун. Гьелъ бетӀерлъиги кьураб заманаялъ, дуниялги кьураб заманаялъ бусурбаби жал рукӀине ккола, жодоца Аллагьасдехун руссун хӀели гьабулеллъун, жодода дуниял дагьаб бихьулеллъун, жодоца кида къадагӀаги гьеб тезе кколеблъи жодода лъалеблъун, жодор берзукь гьеб кӀудуго бихьун, гьелдасан политикаги хӀан, жодоеги цогидазеги балагь гьабулеллъун жал гьечӀого рукӀине, гӀаксалда жал рукӀине, жодое Аллагьас кьураб нигӀматалдасан битӀун пайда босизе жодода лъалеллъун, жодода лъалеллъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Гьеб кинабго нухда бачизе кканани, иман къварагӀула, Аллагьасдехун хӀакъикъияб божилъиги къварагӀула. ЛъикӀал чагӀаз жодор байтазда рехсухъе, иманалъул нуралъ керен цӀечӀесул капкал рихьун хадур пахьал раккула, рихьун гӀадамаллъан чара хварав дир гӀадат буго битлъун къалмиде чучийин абун, къалмиде чучийин абун. Гьел кинабниги амру-иш ккола, гӀарцуцаги бетӀерлъиялъги гьабулеб фитна-фасалъи халкъалда гьоркьоб. ШархӀу Сиррул ГӀайналда хъвалелдасан ккола, «الكلب أنفس», гьеб багьа тӀадегӀанаб бугила, «ممن ينافس في الرياسة», бетӀерлъиялъулъ дагӀба-къец балев чиясдасаги гьве кӀудияб бугила багьа тӀадегӀанлъиялъул рахъалъ, «ممن ينافس في الرياسة قبل أوقات الرياسة», бетӀерлъиялъе заман щвезегӀанх. Заман щвезегӀанх, жиб-жиб жоялъе заман букӀула, жиб-жиб жоялъе болжал букӀула, болжал щвезегӀан, заман щвезегӀан, цо чи цо жо тӀалаб гьабизе лъугьиналъ, инсан къватӀив чӀвазавулеб гӀадат букӀула. ГӀадат букӀула. Аллагьас нилъее гьеб битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Ва гьединанго Аллагьас нилъ цӀунизеги цӀунаги, ахир заманаялъул фитна, фасалъи, балагьаздасан, балагьаздасан. Гьаб заман буго гӀадамал цӀудурго рукӀизе кколеб заман. 400 соналъ цебего ГӀабдулкъадир Сафадиясул рагӀаби ккола: «وفي القرن العاشر أهوال قد كثرت», 10-абилеб векалъулъ балагьал цӀикӀкӀанила, «فاحرص لدينك من دهم المعرات», мун вукӀа дуца дур дин цӀунулевлъун чӀехӀе-чӀехӀиял балагьаздаса абун, мунагьаздаса абун. Нилъ руго гьел байтал абуралдаса 400 соналъ нахъ нилъер хӀал кин квешаб букӀинареб. Гьелъ бокьарав чи бетӀер вукӀа, бетӀерасда гъоркьов вугев вукӀа, кидаго жив вукӀине ккола жинца жиндирго ревизия гьабулевлъун. Мекъсавулев вугищ гьечӀищ абун хал гьабулевлъун, гололёд абун доб цӀер къараб нухдасан машин бачулев чиясул мисалалда, ункъабго гелелуда хадув жинца контрол гьабулев вугев, жив доб нухалдаса вахъун хъущтӀун кӀкӀалахъе ккечӀого вукӀине. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоялдасан. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги.